muri iki kibazo cy'amadovize turi igituma twaje dufatiye ingingo buriya n'iyi ntebe jewe nicaye uyiva hanze sivyo ziva hanze ko mutanyishuye ziva hanze none muri iki kibazo c'amadolari birakenewe ko twicara ku ntebe nk'izi ziva hanze nta ntebe nziza z'ibiti zikozwe neza n'abasaramara b'iwacu bozana ngaha tukicara aya madolari yagiriye areka agiye aya madolari areka agiye aya madolari areka agiye kwabura amadolari areka agiye iyi meza y'amadolari yagiriye nta meza nziza abarundi bikorera idasaba amadolari boshira ngaha mushikira nganje akazakora abakoresherezaho inama izo ntebe zose mwicayeko ayo madolari yagiriye reka yose n'amadolari mwicayeko ayo n'amadolari mwicayeko yose aho mwicaye ku madolari fete rero na somasiyo ufukuti igenda ashitse umutahe mu vy'inzoki kandi afise ibitiba igihumbi narega yemwe ibintu ukoresha igitiba gusa cyangwa umuzinga bivana n'akarere umuntu avamwo ukacushira hejuru ukacurindira yuko zitaha ariko uwo mutahe ni munini cyangwa iyo proje ni nini iyumvire yaba imisozi yose y'igihugu yarimwo abantu nk'ibitiba umwe afise ibitiba igihumbi uwundi afise ibitiba 500 uwundi afise ibitiba 400 uwundi afise ibitiba 100 uwundi afise ibitiba 50 umwe wese mu byashoboye kugira nibaza yuko nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere kidahinguye cyangwa kidakoreye ku butaka bw'isi. Ibi byose tubona yaba ibyo dufungura, yaba ibyo twambara, yaba ibikoresho byose dukoresha birasaba kubanza guha agaciro isi, kuko icyambere kinakomeye nuko abantu baronka ibyo bafungura. Kugira ngo abantu baronke ibyo bafungura birasaba yuko umuntu aba yarimye ndetse bibaye ngombwa akaronka n'umusesegara wo gushobora guhingura kugira bishobore kubikika. Turetse n'ivyo n'ibindi yabize impuzu twambara yabibiki byose biva mu bintu by'ibiterwa ndimwa, hakaca haza hakiyongera ko ibyo ubworozi, ibi dufungura ndetse bikagaruka no mw'isi ndimwa. Iyo tutoroye ntidushobora kuronka amase yo kubandanya dutabira isi ndimwa. Icya kabiri nuko bisaba ko duhingura ibi biba byavuye mu burimyi cyangwa mu bworozi. Icya gatatu byose biva mu isi no guhingura, novuga ibijanye n'ubutare cyangwa ndetse ibintu kama dufise nk'ibiti canke ibindi. Burya rero ibihugu byose bibayeho uko, nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere kitahaye agaciro mu gukorera mu bintu vyo mw'isi. Ndahagaruka ko hanyuma twebwe urabona umuntu ngo aratunze, aza kubigaruka umuntu aratunze ukamubona uko afise ivyo afungura kandi yasumye ku isoko, akaba afise kumbure inzu nziza, akaba afise imodokari nziza, akaba afise imangazini nziza, akaba afise n'ibindi bindi byose tubona biri hejuru. Mugabo niba ibyo bintu byose afise yabiguriye uwundi canke yabikuye hanze canke ibyo yakoresheje muri ibyo byose byaje biva hanze, uyo muntu si umugwizatunga, kuko
aba yagiye guteza imbere abandi babyikorera. Kirabigaruka ko cyane. Rero nk'uko musanzwe mubizi no kwibukanya gusa, leta yarafashe iya mbere kandi irakora cyane kugira ishobore gushigikira cyane biboneka iki gisata c'uburimyi cyane cyane ndetse n'ubworozi. Murazi yuko FOMI imbura leta itangamo ibice birenga 66 kw'ijana. FOMI bagara irenga mu bice birenga 60 kw'ijana. FOMI totahaza itangamo ibice birenga 60 kw'ijana. Ibi bita ishwagara itangamo ibice birenga 78 kw'ijana. Izi mbuto z'ibigori leta itangamo ibice 40 kw'ijana. Umwenegihugu agatanga ayasigaye. Urumva ko leta ishiramwo umutahe munini cyane. Kandi nicyo bituma nk'uko nyakubahwa umushikiranganji yabivuze, tubona yuko umwimbu utera wiyongera ugereranije no mu bihe vyahera. Mugabo rero twarabonyemo agahaze muri ico gisata. Ico turibwira duti none twofasha iki? Agahaze n'akahe? Agahaze niyo biriko biraza buke buke nk'uko naherutse ndabivuga. Agahaze kahari nuko bene imitahe abafise uburyo, iyo mitahe ntibaheza ngo baze bayishire gukora mw'isi, nayo ariho ava ubutunzi. Burya ico ni ikibazo gikomeye cyane. Ubufise amahera ngaha n'abatari bo ngaha hagufi barahatemberera cyane. Ubona ko aronse amahera avuga ati ngire gute nubake inzu, siko gaye ngure imodokari nziza, ngire imangazine nziza. Mugabo ni bake mu banyamitahe biyumvira bati mbega nkize kurima isi kugira shobore kuronka umwimbu ndonke, mubisanzwe mvyara amahera, mvyara ubutunzi. Si benshi bavyiyumvira. Mbega profisa ya mahera inze kugira novuga ikigo c'iyororero gikomeye, si benshi bavyiyumvira. Mbega profisa mahera inze shinge ihinguriro rishobora guhingura ibirimwa canke ibiva mu bworozi, kugira nzoshobore kubishora haciye umwanya munini ntabidugije agaciro canke ndetse ndabishore no hanze. Burya mu bantu bafise amahera menshi si benshi babigira. Wiyumvira uti reka sabe ko leta ifise umusozi uri ku biti vyinshi, sabe hegitari 5, 6, 10, ngende shiremwo imizinga y'ibitiba nk'igihumbi kugira norore ubuki, ntabwo vyiyumvira. Amahera rero tukaca tuyashira mu bintu novuga bitavyara ubutunzi. Burya amahera abarundi barayafise ndetse na leta irayafise. Ikibazo ni ayo mahera akora gute? Vuga niba hari ikibazo, akora gute? Ndabaye nk'akarorero, kubaka mu bisagara canke kubaka inzu nziza ni vyiza cane. Kubaka inzu zigeretse ni vyiza cane kugira dushobore gusigaza ahazorimwa. Mugabo
mwese benshi bari ngaha ubu tuvuga tuti gukoresha amahera inzu ko mbona ari dutwara amahera cyane uyubatse ugomba kubibyaza umusaruro ubwo niho hari ikibazo ubwo ayo mahera yawe ushobora kuyubakisha inzu kumbura itari kirazana umusaruro muri uno mwanya kumbure ntiwari kuba yakoresha ibindi ukazorindira igihe uzobikenera uvuga ati ngo ndayibyaza umusaruro akaba ari uco yubaka kuko turazi yuko hari amazu menshi kandi batwara amahera menshi n'abantu mbere basanga mu nyuma barakenye kubera bubatse inzu nini cyane ataniyo bariko barakoresha ni vyiza kubaka novuga ama etage uko no kugira tugabanye aho tusigaze isi ndimwa mugabo tuyubake tuyakeneye rero twaciye rero twiyumvira tuti reka dusubire tugire iyindi ntambwe nini turabe yuko aba bantu bafise uburyo koko bogira ko gatima bakazana imitahe yabo mu burimyi mu bworozi mu mashirahamwe ariyo ma usine de transformation cyangwa no mu bindi bisata koko bibyara umusaruro niho rero twaciye tuyumvira muri leta ko amatongo yose ya leta abayakeneye ko twoyabaha bakayarima ntihagire itongo risigara rya leta ritariko rirabyazwa umusaruro turavuga kandi duti ku bantu bazoba bakwije ivyangombwa bakorora ibitungwa twavuze haba tubabwira yuko tuzobafasha mu kubaha akarusho yuko ari deni basavye dushobora kubarihira umwaka wa mbere no wa kabiri no wa gatatu novuga ya mahera basaba bimwe bita ama intérêt muri banki kugira abanze novuga aronke nawe ukuntu ashobora kuzoriha iryo deni yabanje novuga iyo entreprise yiyo cyangwa uwo mutahe yabanje kubyaza umusaruro turavuga kandi yuko nk'ivyo bazoba bakuye hanze ari nk'imbuto baje novuga kubyaza umusaruro kurima cyangwa ari nk'ibi bitungwa biva hanze murabona ko ari nk'igihe nk'inka cyangwa impene ziva hanze yuko naho nyene bazoheza bakavyinjiza atamutagisi bitanze kugira koko turabe yuko abantu baba bafise uburyo b'abanyamitahe baze nabo bashiremwo imitahe tugwize koko umwimbu yaba mu burimyi mu bworozi ndetse no mu bisata by'amahinguriro rero twaciye tuvuga tuti abazoshobora kuronka ubwo burusho n'abantu bazoba bafise igitabo c'imigambi avuga ati ngomba gushitsa ku nka 200 ushobora kuvuga ati umugambi je mu mwaka wa mbere no wa kabiri no wa gatatu zoba nkwijije inka 200 uyo rero tuzomuha uburusho ingurube 500 uko zo zizimbuka n'ingoga impene 100 nazo nyene zimbuka n'ingoga inkwavu 300 aho rero hacaba amasezerano hagati y'uwo muntu yaje gusaba iryo tongo azokoreramo na leta kugira ntahave yibaza ngo twarimuhaye burundu amenye yuko ari ntizo kandi ndetse azohora zaratanga na bimwe tuvuga twita amarodovance ku mwaka yarashinzwe rero no kwemera kandi yashize mu novuga mu mugambi yuko azobikurikiza uko atabikurikije tuzoca twamwaka twahundi ayo masezerano rero amashina yaramaze gutegurwa yarahejeje gutegurwa novuga amasezerano y'itegererezo novuga ari contract yipe zirahari kugira umuntu asavye ivyirirwe biranagorana
we azana ico gitabo cy'umugambi kimwe twita plan d'affaires, tukaca turaba ko bikwiye n'iryo tongo wasavye ko rihari kandi ataco ririko rirakora atabandi baririmo, tukaca tubimuha kuko twarapanze novuga n'intumbero yuko atawosubira gusaba ngo amare ukwezi bataramuha inyishu. Rero mbere nababwiye nti nuko bamushikiranganye navuze nti indwi zibiri umuntu asavye abo yamaze kuronka inyishu. Aba bavuga ngo bamwe ngo barabiza amatongo, bamwe ngo bya commission foncière, navuze nti bazohore bagira retraite bamara indwi amadosiye yose aje bayigira hamwe n'abo muri ministère bagenda batanze inyishu. Kiretse gutanga inyishu hari ibyo bashobora kuvuga bati ikirabura iki kiraboneka iki kizana mugabo wasavye koko aronka inyishu hakiri kare, kuko murazi ko hariho n'ivyamara umwaka n'imyaka ibiri n'ibitakara byashika bigataka. Rero urumva niyo ntumbero twafashe kugira dushobore gufasha muri iki gisata. Ikindi twaciye tujamwo nta mpamvu y'ibi by'ibitungwa, murabona ko imbuto yabivuze umushikiranganje nukuri cari novuga mu gikoroni c'ivy'imbuto, uko niba imbuto dutera ziva hanze cyane cyane z'ibigori no kuvuga nta kwikukira kwavyo turaba. Rero dutegereza gukora ukuntu twikukira, naho nyene twaraguze uburusho bimwe twita aho kugwiriza imbuto les centres semenciers zose zo mu gihugu, abakeneye bazisabe tuzibahe tugiranira ayo masezerano, mugabo tubone bitya bigo byo kugwiriza imbuto zose biriko birakorerwamo n'abarundi kandi bivanye n'amasezerano twagiranye, kugira koko izi mbuto ntidusubire kuza tuzikura hanze zongera zidutwara novuga amahera mvamakungu, na cane cane yuko munsi ko iyo tutariko turimbura vyinshi ngo dushobora tugakura hanze vyinshi turabigarukako navyo turaza kubivugako, murazi yuko ariho bice bitera ibibazo. Nabo rero nabo nyene amasantere semencier mu gihugu arahari atari make, turafise liste uyikeneye ashireho imitaha yisabe akore. Kuri ivyo nyene ica gatanu novuga ica kane ni ku misozi. Imisozi y'Uburundi ya leta cane cane murabona yuko nyinshi barahungabanya ibidukikije, baraca ibiti, hariho naho bayiturira n'ibindi. Nayo nyene twaravuze duti umuntu agomba gutera ibiti ku misozi nasabe niba ari hegitari 10, niba ari hegitari 20, niba ari hegitari 30, atera ivyo biti navyo nyene tugiranira kontra kugira tuzosanga iyi misozi yose y'igihugu izobe yambaye ibiti, kuko ivya leta nivyo ni vyiza mugabo ahigiye bitabungwabungwa cane. Bavuze duti reka rero dushiremo n'abaprive gutyo bazoheza ivyo vyose igitara ufise igitara c'hegitari 10 yemwe nawe ntawe uzokiguturira ari ico wawe nibazo warumviza nawe bashize buri gicire n'umubare w'abantu 20-30 mwiharije umusozi wose, umwe afise hegitari 10 undi 5 undi 8 undi 10 undi 20, muzoshiramo imiciro koko muhabungabunge kuko nk'uko badusengeye yabivuze ahari ubutunzi bwawe niho haba hari n'umutima wawe. Ivyo rero bizoca bijana no gushira imitahe mu vy'inzuki. Saba ku musozi ubona harimo ibiti bikwiye uvuga uti je ndashitse umutahe mu vy'inzuki, ndafise ibitiba 1000 arega yemwe ibintu ukoresha igitiba gusa cyangwa umuzinga bivana n'akarere umuntu avamwo, ukacushira hejuru ukacurindira yuko zitaha
ariko uwo mutahe ni munini cyangwa iyo projet ni nini. Iyumvire yaba imisozi yose y'igihugu yarimwo abantu nk'ibitiba, umwe afise ibitiba 1000, uwundi afise ibitiba 500, uwundi afise ibitiba 400, uwundi afise ibitiba 100, uwundi afise ibitiba 50, umwe wese mu byashoboye kugira. Nibaza yuko ku-exporta ubuki kandi ugasanga ni bwishi cyane. Mbega reka ndababaze buba icyo cyose mbijeje kuvuga, mwumvise yuko samahera menshi cyane, uko amahera abarundi barayafise yo gukora ivyo byonyene twabikoze neza. Ishize mutahe mu bworozi, ishize mutahe mu vy'imbuto, amasantre semencier yose ariko agwirizwamo imbuto. Imirima yose yo mu myaba imera yose iriko harimo iyirimo amaferme 1000, none inka 1000, inka 200, inka 300, inka 400. Ku misozi yose twahateye ibiti. Umwana mu byashoboye utera hegitari, utera 2, utera 3, urumva n'abarundi bose bashobora kugira ubwo buryo bushobora gukora ivyo bintu. Ku misozi yose hari ubuki, hari imizinga y'ubu. Aho no twafaraje gutera imbere. None byo mu mva cyo bisaba kinini. Mwebwe muri mwegereye ngaho Bujumbura, abandi barahaba. Murazi yuko ivyo byose mvuze ubona bahakarorero kugira mubone yuko atakigoye mu kirimo ari kuvyiyumvira gusa ukuntu bikorwa. Urazi yuko ivyo byose mvuze atamustahe wa nivo imwe ya etage rero zisanzwe wubaka muri parcela ya are 4 cyangwa 5, nibisaba umutahe wa nivo imwe. Tabeshe none gahe cyane dufate basi byagoranye 2. None rero hararura rero yaba egatubwa amahera tuyarabira kubera ubu bose bagomba kubaka, tuyarabira mu mazu yubaka. Nuco ubona amahera kariho mu Burundi, harura rero ama etage yose aya adafise cyakora, ayafise cyakora ni sawa gose n'ubutungane. Aya adafise cyakora yaba yose yari amaferme, yaba yari amasantre semence, yaba yari imizinga y'inzuki iri ku misozi, yaba yari amahegitare y'ibiti biri ku misozi. None cyabindi tuvuga duti igihugu cy'amata n'ubuki, tuba dufise umusesekara w'amata n'ubuki. Niba dufise umusesekara w'amata n'ubuki, shatse kuvuga iki? Hari nko ngaho Bujumbura hari abantu usanga bafise etage 4 cyangwa 5, kandi babamwe n'umugore n'umwana. Aho urya nivo imwe usanga ariyo babamwe, none ari ni famille babamwe ni nivo 2 ikazikwira kweli. Kwanza famille nyinshi usanga n'abantu benshi ari abantu 10 cyangwa 12. None ni nivo 2 wozira mukazishobora. Kuko usanga harimo ibyumba 4 munsi n'ibindi 4 bikurikira. Kenshi iziga usanga bamaho 3, 4, 5 harimo n'amivamo batabamo. Ni byiza kubaka etaje kuko tuzodugagira fondation ndetse niya 30. Ko cy'urubaka 2 ukoresha izo zine nazo 2 kandi naho wari uyafise. Genda ugire ferme, genda ugire centre semence, genda ugire igitara ku musozi. Twara yo maheri ya jane ku musozi ugire ibitira 1000. Uyavyaza umusaruro. Kuko kenshi ibintu nibitumba mu by'amadolari ngo byabuze. Turabigaruka. Nibaza ni kubera iki tuza kubigaruka? Nuko twebwe tukenera ibintu byinshi hanze tuza guteza imbere ama entreprise yo hanze. Tugera kuri para nk'ibi byose tukura hanze. Menya yuko uri guteza imbere entreprise yo hanze. Mu bisanzwe duca ku ukoresha ikintu cyo hanze. Ni bimwe bavuga bati wabuze ukugira. Ni exception. Naho nyene uca wikati mbega ikintu ndakura hanze. Mu mwaka umwe cyane 2 cyane 3 sinobona cikorera ngaha tugeze kuri cyakindi cy'amahinguriro.
ubusanzwe kirazira gukonsoma ikintu cyo hanze gisanzwe kiri ngaha mu Burundi. Aha twari mu by'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije. Rero nicyo gituma twavuze dutireka turahamagare ubahwa mwese aha mu ndongozi muri abanyamitahe nimwebwe muja kumobiriza wanyu mu ntuzenya mu mazone mu makomine ndetse no mu ntara na mwebwe nyene ushobora kuba afise icyo afise ati jewe kandi nta n'umwe adafise icyo ashoboye. Ngaho nabona mwese murabishobora. Ntaronanirwa n'ibiti 10 basi. Niho Murundi wese afise ibiti 10. Nindi wumva ko igihugu cyose cyo wari ubuki gusa dufata Murundi wese afise ibiti 10. N'ibyo bindi byoro. Umurundi wese afise yafashe umusozi niba ari hegitari cyangwa nusu hegitari cyangwa icaka n'ije hegitari hateye ibiti abikingiye. N'igihugu cyose nikica kibici ibiti ya misozi yose n'ibindi. Twatwumviriye igihe twategura bije integuro y'amafaranga azokora no mwaka yuko no mwaka twaranayashize muri bije yuko no mwaka umwe n'imiburiburi ikomine yose irondera umuntu umwe yiyemera umwe gusa ko ari 42 umwe ashinge iyo ferume y'inka 200. Bavuga ati no mwaka tugira ferume iferume 42 uno mwaka. Ugiye kuraba muri iki gihugu mwaza ngo hari ferume zoshika 200 z'inka 200. None no kubura amahera kwe none amayetaje yo kadogo none no kubura amahera arahari so no kutukoresha ibitatsaza umusaruro. None cyane ikomine nzima uno wose zaragutse dufate nka Ntahangwa cyane mukaza ubu umuntu yiyemera ati genda shinze ferume y'inka 200 no kutunze bafise no mwaka basi n'imiburiburi tugire 40 ferume. Ubundi mwaka kumwe kubaza babimenyereye tuje tugire 82 zibiri par commune. None twobigira imyaka 3 twamaze ko igihugu cy'amata na za nyama mu bango ziratuze ahubwo dusigara tuze exporta ziduhaye amadolari. Burya ikibazo amahera mu gihugu arahari ni ikibazo n'ukuntu akoreshwa. Uno mwaka muri aka gatasi mu by'indongozi nta muntu azoza gutora umwavu umukuru w'umutumba moniteur agricole ujya w'indimo ku mutumba cyangwa n'izindi ndongozi zimwegereye zitavuze yuko mu ndimo ziwe harimo umukobeko. Ubonye igihugu yari nyahangana gutya tuvuga no kuri buba tuba tumusabye amananitse hari amananitse ari murumva. None inzuzi zigira ibibazo amasoko akame uburyohe twashize muri iyo si mugende mu ruzi bigire hariya muri Egypt twashize mu mahera menshi kabuki uwo muntu twariye 60% nawe sinayiforo novuga sinakigoro yogi ni kuneza yiwe. Nene mumba ko natwe twaba tuko turasama na uce ni kuneza yiwe natwe naho ni twabona Uburundi bwose buri kw'imikobeko amazi ashika mu nzuzi yaciye mu kuzimu kuri iyo mikobeko hateweko ivyatsi n'ibiti cyo mu ndimo umusaruro tuzoheza tukakurayo azoba ari munini cyane. Rero niho byatuvuga ngo bya budget program ukoresha amahera neza ukayavyaza umusaruro. Ibi cyose ntibajeje kuvuga ni cya bindi tuvuga mu Gifaransa ngo budget program. Amahera office mbega no yavyaza umusaruro munini gute. Burya burifa yufashe nk'umutahe nk'imiliyoni murabisha nk'imiliyoni 200 miliyoni 300 miliyoni 400 miliyoni 500 umuriyariti ntazi ko barayafise menshi ukajuza kuzana ibintu hanze hadya mu bisanzwe uri guteza imbere ibindi bihugu ayo mahera yo yashire muri mu kuvyaza umusaruro by'iwacu muri production cyane genda uzana ibyuma ugira izine transforme
ubikorere ngaha. Ngabo umunsi uzobona abantu bagiye hanze bagira muramubona kobera ama ade cyangwa uriko batoga za Bugarama ukabona amakamyaza jewe ndiko ndatoga hajya ahakwa gukorora Mosozi. Niyo niyumvira nti idolari rirabutse ubwo agamba kamyo yose menya ko muhuye n'idolari ukuriye n'ikando menya ko idolari ryagiye wubatse inzu umenya ko idolari rigiye. None si amakara si byajuma si byasima si amabati cyose bijya byose umunsi wose uzokonsoma wose uzokoresha ikintu cyo hanze menya ko idolari uri kurakoresha. Rero twategereza kugira agatima ko ivyo hanze kugerageza kutabi konsoma tugakoresha ivyo ngaha kama na cyane muri iki gihe tubona yuko amadolari ari novuga amahera makungu ari make abamake kubera tugura byinshi hanze tukagura n'ibidakenewe kuko ibintu dukura hanze nivyo bituma n'aya mahera makungu tubona yuko yabaye make kuko turondera byinshi hanze kumbure n'ibidakenewe tutiko turashobora byinshi mugabo twakora bijya bya mbere bibiri navuze tuzoca dutangura gushora hanze kandi turadukenera bike hanze. Novuga rero muzenya lo sens izocira inverse ubwo utarondera ibintu hanze byinshi n'amadolari ntayukeneye acaba mesha acabura ikiyagu. Rero twahavuye dufata ingingo mu ordonnance twasohoye yuko navyo nyene biraba cyane ndongozi munabimenye n'abandi twarabasiguri yuko ibintu byose amahera ya leta ku kintu cyose ikenera izoza gukura hanze ico kintu igihe muri iki gihugu kitazoba gihari. Kuvuga amahera ya leta ntarekuriwe kuja kugura ikintu kiva hanze kandi ngaha tugifise. Kuko ikibazo ni icaha twaciye tubwiye iyo dutanze isoko tukatugura ibintu biva hanze agamahera nyene niyo acaza muri BRB ngo duhe amadolari tuze kuzana ivyo bintu hanze niyo muri BRB umwankiye niyo acashira ngaha kuri marché noir kacagenda niyo aza kuduza idolari yiwacu nyana amahera yiwacu yo muri leta kandi. None munda gutanga karore kandi bira novuga tubirenga ko tubize mwana tuvyiyumviye none ndababaza rero ngaha gusa ndaberekana kandi karorero ko mu bindi bintu muri iki gihe tubona yuko amahera makungu ari make ugereranye tuyarondera cyane kandi banashima kujya kuyarondera si bibi kuko burya turiko nicerekana yuko turiko turinvestisa mu bintu byinshi mugabo tuco tugaruka byabe turiko turinvestisa mu biki turiko dushira imitahe mu bintu biduha umusaruro cyane turiko dushira imitahe mu bintu novuga ito consommation ito consommation ni kibazo mugabo n'ibintu bije muri investissement sawa safi aho ni sawa gose mugabo ibi dukura hanze tubizanye kubyaza umusaruro cyane tubizanye kugira yicare ngaho cyane beto consommation nawe no hari kibazo. None ndabaye nkakarore uno munsi muri iki kibazo cy'amadovize turi igituma twaje dufatiye ingingo buriya nayo intebe jewe nicaye uyiva hanze sivyo ziva hanze ko mutanyishu ziva hanze. None muri iki kibazo cy'amadolari birakenewe ko twicara ku ntebe nk'izi ziva hanze nta ntebe nziza z'ibiti zikozwe neza n'abasaramara b'iwacu bozana ngaha tukicara. Aya madolari yagiye arikagiye aya madolari arikagiye
akwabura amadolari kagiye. Iyi meza y'amadolari yagiriye nta meza nziza abarundi bikorera idasaba amadolari boshira ngaho mushikira nganje akazakora abakoreshereza inama. Izo nkuru zose mwicayeko ayo madolari yagiriye. Erega yose n'amadolari mwicayeko. Ayo n'amadolari mwicayeko yose. Aho mwicaye ku madolari. Fete rero na somation y'ibiro biri ngahe Bujumbura za Gitega za mu makomine yose twicara ku madolari ahubwo yaguye. Amadolari wacu yaguye. Aho wari kuzana aha aza kuntahangwa canka kwijabe canke hehe bitwozana intebe tukazishamwo z'ibiti nziza kandi usanga zimeze neza gusomba n'izi. Murabona intebe ba patiri mukuru n'abasenyeri bicara. Muri gero ni hanze. None zigane zibi. Sinziza. None aya madolari arikaziriki ayo kuja ku hano ngo tungara madolari ngwaragutse. Tutahinduye ingendo uhera kuri byo muhejeje kuvuga tuzokwama turi mu bibazo by'ubutunzi.